Fine. Tell me, are the voice and screen clear? All okay? Are the voice and screen clear? All okay? Yes? Tell me simply yes or no. Yes? Okay, all right. So, a very good morning to all of you. Good morning, everyone. Yes, Akash, good morning. Good morning. Good morning to all of you. Yes, Safa, good morning. Anika, good morning to all of you. Let everyone join. Yes, good morning, Vaishnavi. China, good morning. Fine. So, yesterday we started a new chapter, right? And I'm expecting everyone to attend all the physics online lectures from today. Okay, even if there is backlog, maybe chapter number 1 you have not watched, maybe the foundation lectures you have not watched, you will complete that backlog side by side, but everyone will attend online lecture. Okay, so that from this chapter onwards you can match up with the syllabus. Okay, and the remaining syllabus, the previous syllabus, its videos you can keep on watching side by side in the afternoon time. Okay, if you have not watched the first video of this chapter, yesterday's video, that is expected to be watched yesterday itself, still not watched, then after today's lecture you will watch that lecture as well. Okay, पण तिसऱ्या चॅप्टर पासून सगळेजण जॉईन होतील. ओके, सो दॅट फर्स्ट 2 chapters साइड बाय साइड you can cover up. Okay, fine. And I hope you are doing this homework. Everyone has written, I hope everyone has written down this homework. Page number 112, exercise 1, question 1 to 10, and page number 115, exercise number 2, question number 1 to 10. These 20 questions. But before that, you have to revise entire notes and you have to make a list of formulae. You have to read all the notes of chapters scalar, vector, and calculus. Okay, it's PPT as well, I have sent on the group. Okay, and you have already wrote down those notes in your notebook as well. तुम्ही त्या नोट्स नोटबुक मध्ये पण बाळांनो लिहिलेल्या आहेत स्केलर, वेक्टर अँड कॅल्क्युलसच्या. सो त्या सगळ्या नोट्स वाचा. रीडिंग विथ अंडरस्टँडिंग इज एक्सपेक्टेड. Scalar, vector, calculus, check each and every example, understand each and every example from the note, make a list of separate list of formulae, and then go for the solving of first exercise of scalar and vector. It is on page number 112 of the module. Question 1 to 10 are based on the scalar vector. Okay, chapter 4 मध्ये scalar vector नावाचा सेक्शन आहे. चॅप्टर 4 मध्ये बरेच सेक्शन्स आहेत, त्याच्यामध्ये स्केलर, वेक्टर आणि कॅल्क्युलसचा एक सेक्शन आहे. So chapter 4 चा exercise 1, page number 112, question 1 to 10, exercise 2, page number 115, question 1 to 10. And after this, once you are done with this, okay, once you are done with this, only then you will go for extra questions that have been provided on the link. Okay, solution of the module questions that also I have provided, okay, on the link. Module चे जे काही questions आहेत त्याचे solution पण तुम्हाला दिलेले already आहेत, but initially you will start without looking at the question तुम्ही बघणार नाही, सॉरी आन्सर तुम्ही बघणार नाही, क्वेश्चन बघाल पण सोल्युशन तुम्ही बघणार नाही. You will solve it on your own, and once you are done with that, then you will check which of the questions you got right, which of the questions you got wrong, and then their solutions you will check, and then you will write it in the notebook. Okay, and even if you do not understand the solution of the question, then you will post that as a doubt on the group. In this way you are going to complete this till 21st August. Today it is 18 August. 18, 19, 20, 21. You still have 4 days. You are going to complete this and the extra questions provided on the link. But step by step जायचं बाळांनो. डायरेक्टली या लिंक वरच्या क्वेश्चन्स ना जाऊ नका. पहिल्यांदा सगळं रिवाइज करा, प्रॉपरली सगळा चॅप्टर रिवाइज होऊ दे, and then go for exercise 1, then go for exercise 2, then go for the extra questions on the link. Okay, this is the step by step method. Okay,
चेक करा कुठल्या कुठल्या स्टेप्स तुम्ही कंप्लीट करू शकता. हे तर सगळेजण कंप्लीट करतील, हे पण सगळेजण कंपल्सरी कंप्लीट करतील, हे पण सगळेजण करतील. आणि हे सगळं झाल्यानंतरच ओनली आफ्टर दिस यू विल गो फॉर दिस एक्स्ट्रा क्वेश्चन्स ऑन द लिंक. पहिल्यांदा मॉड्यूल मधले क्वेश्चन्स कंपल्सरी करायचे आणि त्या मॉड्यूल मधल्या क्वेश्चन्स करायच्या आधी सुद्धा बिफोर दॅट मॉड्यूल क्वेश्चन यू हॅव टू रिवाइज एंटायर चॅप्टर अँड मेक अ लिस्ट ऑफ युअर ओन फॉर्म्युली. ओके, तुमचे जे काय स्वतः लिस्ट ऑफ फॉर्म्युली बनवणार आहात दॅट इज ऑल्सो इम्पॉर्टंट. फाइन. सो yesterday we have seen what is the meaning of kinematics. Okay, it is a description of motion without considering the force on the body. Then to specify the motion we need to specify position and the time. For the position we need coordinate, for time we need clock. A coordinate system plus clock, a coordinate system plus clock is called as a frame of reference. All those things that we know. When to say rest, when to say at motion, when to say at rest, when to say in motion, that we have seen. Then we said that rest and motion are the relative concepts. Then we have started to define some basic quantities, basic physical quantities. Position, what is the meaning of position? What is the meaning of displacement? Displacement is change in position. Then final position minus initial position, that was the formula for displacement. We can find out displacement as a vector. We can find out magnitude of displacement. Then we said magnitude of displacement is the shortest distance. Shortest distance is the magnitude of displacement. Doesn't matter which path you are taking, this magnitude of displacement is the shortest distance. Then we solved one example, okay, in which we knew the final position 5, 0, initial position 1, 0. So final position vector 5, 0, 5i 0j. Final position चा vector काय असेल? Final position x coordinate into I plus y coordinate into z plus z coordinate into k. Right now there is no z coordinate, so 5i plus 0j final position vector minus initial position vector 1i, 0j, 1i, 0j, 1i, 0j, or sorry 1i plus 0j. 1, 0 means 1i plus 0j. Then final position minus initial position, final position vector minus initial position vector, that will give you displacement. Magnitude of displacement, magnitude of any vector is under root coefficient of square of coefficient of I plus square of coefficient of j plus square of coefficient of k. I च्या coefficient चा square plus j च्या coefficient चा square plus k च्या coefficient चा square, आणि ते सगळं अंडर रूट मध्ये. अंडर रूट coefficient of I square plus coefficient of j square plus coefficient of k square. So 4 square plus 0 square plus 0 square, that is equal to 4. It is displacement, its SI unit is meter. Ultimately magnitude of displacement is the shortest distance. Okay, shortest distance, doesn't matter which path you are taking, magnitude of displacement is dependent only on the initial and the final position. So it is the shortest distance between the 2 points. Okay, now the distance we have defined as actual path traveled. Okay, what was the distance we have defined as actually traveled path actually traveled by the particle, length of the path actually traveled by the particle. The particle is actually traveling A to B, B to C, C to D. A to B distance is 2 meter, B to C distance is 3 meter, C to D distance is 2 meter. So 2 meter plus 3 meter plus 2 meter. 2 plus 3 plus 2, 2 plus 3 5, 5 plus 2 is 7. So total distance traveled will be 7. Total distance traveled will be 7. Now next, write down. Note between any two given initial and final positions, between any two given initial, just keep on writing, initial and final positions, between any two given initial and final positions, between any two given initial and final positions, magnitude of displacement
displacementचा magnitude. Displacement is a vector, so mod means magnitude of displacement is always less than or equal to distance, is always less than or equal to distance. Okay, so let us call this as initial position, P initial. This is the initial position. Let us call this as final position, P final. Now let us say the path is this. Let us say the path is this, path number 1. Path number 1. Now, distance traveled will be more than the magnitude of displacement. What is the meaning of magnitude of displacement? Sir, magnitude of displacement is the shortest path length. Which is the shortest path? Sir, this is the shortest path. This is the shortest path. So, sir, it is obvious if this is the shortest path, if this is the shortest path, then its length is called as magnitude of displacement. And for the path 1, for path number 1, you can observe the magnitude of displacement. It is the shortest path length. So there you can write magnitude of displacement, mod means these two vertical lines, or magnitude of displacement is less than the actual distance traveled, and this is true for any path. If you decide the initial point and final point between any two given initial and final positions, initial position, final position, there can be different paths, but shortest path will be only one. Shortest path तर फक्त एकच असेल. The shortest path will be only one, and length of the shortest path will be obviously lesser than length of any other path. But sir, length of the shortest path means the displacement. So for the path 1, magnitude of displacement is less than the distance. Path 1 साठी check करा. Path 1 साठी this is the initial point and this is the final point. But shortest path length is this. So for the path 1, displacement, path 1 साठी displacement calculate करताना shortest path length and distance calculate करताना actual path length traveled. So there displacement is less than distance. Path 1 साठी displacement is less than distance. Let us draw the path 2. Even for this path, for the path number 2, initial point तोच आहे, final point तोच आहे. So for path 2, for path number 2, for the second path as well, this is the initial point, this is the final point. Actual path traveled is more, but this is the shortest path. So shortest path means magnitude of displacement. So there also magnitude of displacement is less than the distance. Actual distance travel जे केले ते जास्त आहे आणि shortest distance कमी आहे, and shortest distance means displacement. So displacement is less than, or magnitude of displacement is less than distance. And finally, let me take the third path. Let's say third path, it itself is the shortest path. Third path is itself is the shortest path. Then can I write for third path, for the path number 3, for the path number 3, तिसऱ्या path साठी बाळांनो बघा, actual path traveled and the shortest path both are same. Displacement depends only on the initial and the final position. Magnitude of displacement is shortest path length. So magnitude of displacement is the shortest path length, but the actual path is also the shortest path. So distance traveled and magnitude of displacement both are same. In this case, distance traveled and magnitude of displacement both are same. For the path 1, distance traveled is more, magnitude of displacement is less. For the path 2, distance traveled is more and the shortest path length, that is displacement, is less. But for the path 3, actual distance traveled and the shortest path length both are same. Actual distance traveled and magnitude of displacement both are same. Shortest path length means magnitude of displacement both are same. So in general,
So in general, between any two given points, you can say, so in general, between any two given points, magnitude of displacement चा जो काय बाळांनो मॅग्निट्यूड असेल, that will be either less than distance, तो एक तर डिस्टन्स पेक्षा लेस असेल, or it will be equal to distance, less than or equal to. Less displacement is less than, displacement is less than. Don't get confused with this symbol. Let me rub it. Displacement is less than distance, displacement is less than distance, and for the path 3, displacement is equal to distance. So in general, displacement will be either less than distance or equal to distance. It depends on the path. Replying in the chat box, clear and written. CW. Good. Very good. Fine. Very good. Chalo, next. Always write along with me. And those who are watching the previous videos also, they should know that you have to make the notes while you are watching the videos. Okay. Fine. Now let us move on to the next page. Write down next physical quantity. Next physical quantity is average velocity. Average velocity. Write down. It is ratio of displacement of the particle. It is ratio of displacement of the particle to the time required, or you can say time interval, average velocity. It is the ratio of displacement of the particle to the time required for that displacement. ती डिस्प्लेसमेंट होण्यासाठी किती टाइम लागला. Okay, so average velocity, it is a vector quantity, v bar. It is equal to displacement is shown by change in position, delta r bar. R is called as position, r bar is called as position vector. Delta means change in position divided by change in time means time required. Change in position upon change in time. Sometimes people will write it as change in position means displacement divided by time required or time interval. So it is simply displacement upon time or time required. So velocity is displacement upon time or time required. Whatever you want to say, you can. It is time required. Sometimes instead of writing delta t, people write it as only t, but they know that t is time interval, time required for that displacement. Okay. Velocity, unit of velocity काय असेल? Unit of velocity v bar or simply v. Magnitude कसा काढणार velocityचा पहिल्यांदा सांगा. Vector relation v नो. Vector relation is velocity as a vector v bar म्हणजे vector, velocity as a vector is equal to displacement vector upon time. Direction of velocity and direction of displacement both are same. Direction of velocity and direction of displacement both are same. जी displacement ची direction आहे तीच direction velocity ची असते. Direction of velocity and displacement both are same. Let us write that first. Direction of velocity, short form direction of velocity is same as that of displacement. जी डायरेक्शन डिस्प्लेसमेंट ची तीच डायरेक्शन वेलोसिटी ची. ओके, जी डायरेक्शन डिस्प्लेसमेंट ची तीच डायरेक्शन वेलोसिटी ची. फाइन सर. Direction of velocity and direction of displacement. Direction of velocity, direction of displacement both are same. Velocity is vector. Velocity is vector quantity. Unit काय असेल velocity चं?
unit of velocity will be equal to unit of displacement upon unit of time. That will be equal to unit of displacement divided by unit of time or time required. Now some people may write instead of this delta t, delta means triangle, triangle means change in time, change in time means time required. Sometimes people write it as only t, काही लोक इथं t पण लिहितील नुसतं s upon t, that is also okay. Unit of displacement is meter, unit of time is second, so unit of velocity is meter upon second. It is a vector quantity. Velocity direction same as displacement. Write down. This is called as average velocity. Total displacement upon total time. Total displacement upon total time is called as average velocity. CW. झालं की सांगा. एक एक कॉन्सेप्ट परत रिवाइज होईल, बघून घ्या. Even if you already know it, that's a good thing, but make sure that you are not missing any point. And for the new students, this is also very important, because these things we need in entire physics. Okay, these are the basic chapters. Good, very good. Next physical quantity लिहा बाळांनो. Average speed. Average speed. Write down. It is ratio of total distance traveled. It is ratio of total distance traveled. It is ratio of total distance traveled to total time taken or total time required. Total time taken or total time required. So average speed, it is distance upon time. Distance is scalar, time is scalar, scalar upon scalar will give you a scalar value. So speed is shown only by the symbol v. Okay, it has no direction. It has no direction. Here we are mentioning speed and not velocity. Velocity is a vector, so we write it as v bar. But speed is a scalar, we write it as v. It is simply distance traveled by the particle divided by time required to travel that distance. So distance upon time. Distance, let us denote the distance by capital D, time required by delta t. Time required by delta t. Sometimes people represent time by small t. कधी time ला ते small t पण दाखवतात. That is okay. Unit of speed काय असेल? Unit of speed. Unit of speed equal to unit of distance upon unit of time. Unit of distance divided by unit of time. Unit of distance काय आहे? Meter. Unit of time second. So unit of speed काय आलं? Meter upon second. Velocity चं unit पण meter upon second. Speed चं unit पण meter upon second. Here you can see unit of velocity is meter upon second or meter per second. Meter upon second or meter per second. Velocity चं unit and speed चं unit. Both are same. But velocity is vector quantity. It has direction. Speed has no direction. Speed is scalar. Speed is scalar quantity. Scalar quantity means the quantity is having no direction. ज्यांना डायरेक्शन नाही आहे आणि ज्यांना डायरेक्शन आहे त्यांना म्हणायचं वेक्टर. The quantities which do not have any direction are called as scalar. Speed is scalar quantity. Okay. Unit of speed. Curly bracket चं meaning काय? What is the meaning of curly bracket? Unit of speed or unit of v is equal to unit of distance upon unit of time. Speed चा फॉर्म्युला काय आहे? Distance upon time. Unit of speed काय असेल? Unit of distance upon unit of time. Unit of distance is meter, unit of time is second. Dimensions of speed. Dimensions of speed कसं काढणार? To find out dimensions of speed, you have to write this unit properly. Can I write meter as meter raised to 1? Yes. Can I write this second in the numerator as second raised to -1? Yes.
मीटर रेस टू 1, मीटर रेस टू 1, मीटर इज अ युनिट ऑफ लेंथ. डायमेन्शन कसे काढायचे, डायमेन्शन कसे लिहायचे असतात, स्क्वेअर ब्रॅकेट मध्ये स्पीड लिहायचा, डायमेन्शन्स ऑफ स्पीड. मीटर मीन्स लेंथ, मीटर इज अ युनिट ऑफ लेंथ, so length raised to 1. Second is unit of time, second is unit of time, so time raised to -1. So these are the dimensions of speed. Square bracket means dimensions of speed, and curly bracket means, meaning of this curly bracket means unit of speed. कर्ली ब्रॅकेट दोन ड्रॉ केले तर त्याला कसं वाचायचं आहे, युनिट ऑफ स्पीड, युनिट ऑफ स्पीड, डायमेन्शन्स ऑफ स्पीड. CW रिप्लाय इन द चॅट बॉक्स. झाली का बघा स्लाइड लिहून. ऍव्हरेज वेलॉसिटी झाली, ऍव्हरेज स्पीड झाला, पोझिशन झाली, डिस्प्लेसमेंट झालं, डिस्टन्स झालं, ऍव्हरेज वेलॉसिटी झाली, ऍव्हरेज स्पीड झाला. who is scalar, who is vector, that also we have seen, ते पण बघून झालं. Next, now let us write about relation between average velocity and average speed. Write down, between any two given points, between any two given points, magnitude of average velocity, between any two given points, magnitude of average velocity is always less than or equal to magnitude of average speed. Is always less than or equal to magnitude of, not magnitude म्हणायची काही गरज नाही, स्पीडला कुठे मॅग्निट्यूड, स्पीडला कुठे डायरेक्शन असते, स्पीड इज अ स्केलर, परत काय मॅग्निट्यूड काढायची गरज नाही, स्पीड इज नॉट अ वेक्टर, परत काय मॅग्निट्यूड काढायची गरज नाही. ओके, सो ऍव्हरेज वेलॉसिटीचा मॅग्निट्यूड इज ऑलवेज लेस दॅन ऍव्हरेज स्पीड. Why? Let us try to understand. Let us say this is the initial position. Let us say this is the final position, P final. This is the actual path traveled. This is the actual path traveled, and this is the shortest path. And this is the shortest path. Okay, this is the shortest path. Let us write there shortest path. This is the shortest path, and shortest path length means magnitude of displacement, and actual path traveled is this. So this is actual path. This is the actual path. Okay, so we, for this path we can say that, or for between any two given points, we know displacement. Reason we are writing, why we have written this, reason is we know magnitude of displacement is always, between any two given points, displacement is always less than or equal to distance. Displacement is always less than or equal to distance, dividing both sides by time required. Time required for this motion, or time required for to reach from initial point to final point. Time तर तोच असणार आहे. पार्टिकल असा गेलाय म्हणजे इनिशियली इथं होता, फायनली इथं आहे. सो फॉर दिस डिस्प्लेसमेंट व्हॉट इज द टाइम रिक्वायर्ड, इट विल बी सेम टाइम रिक्वायर्ड फॉर दिस मोशन. या मोशन साठी जेवढा टाइम लागलाय तेवढ्याच टाइम मध्ये पार्टिकल इनिशियल टू फायनल पोझिशनला आलाय. ओके, so time required will be same for displacement and distance. So you can write magnitude of displacement is less than or equal to distance. This is always true. Dividing on this side by delta t, time required, dividing on this side by delta t. But sir, displacement upon time is velocity.
Displacement upon time is velocity or average velocity. Average, short form AVG. AVG, average. Sir, magnitude of displacement upon time is magnitude of velocity. Displacement upon time म्हणजे velocity. Magnitude of displacement upon time is magnitude of velocity or magnitude of average velocity, less than or equal to. Sir, distance upon time is speed. So therefore I wrote magnitude of average velocity is less than or equal to magnitude of average speed. You can call it as speed or average speed. Average लगाया AVG, short form. So therefore I wrote magnitude of average velocity is always less than or equal to the average speed. Speed is distance upon time, velocity is displacement upon time. And here we are comparing the magnitude of displacement with the distance. Displacement चा magnitude आणि distance आपण compare करायला. And that comparison we already know that magnitude of displacement is always less than the distance. So divide by time, divide by time. Displacement upon time is average velocity, or simply people simply call it as velocity. And distance upon time is speed or average speed. People simply call it as speed. लोक त्याला फक्त speed असं म्हणतात. आपण त्याला properly average speed असं म्हणू. ठीक आहे? And this inequality less than or equal to, less than or equal to, less than or equal to will remain as it is. Reply me in the chat box, clear and written. CW. Good. Good. समजून घेत चला. Fine. Next. Fine. Now let us solve one example. Write down. Let me draw the diagram, or let me read the question, and while reading the question I will frame it. Okay, I will model the question here. Okay, simultaneously I will read it. A bird flies towards east at 10 meter per second for 100 meter. Okay, let us show the east, west, north, south direction. Draw one arrow like this. Should we write the question? No. No need to write the question. Just model the question, see what is given in the question, what is asked in the question, solve the question. The question is already present in the module, so no need to write any question. त्याच्यामध्ये टाइमपास करायचा नाही. This is east, this is west, this is north, this is south. A bird is traveling towards east at a speed of 10 meter per second for 100 meter bar. पहिल्यांदा काय सांगितलंय? Towards east गेलाय bird. So we will write towards east. Towards east गेलाय. At 10 meter per second. Speed किती होता? 10 meter per second. Okay. For 100 meter, and the bird covers 100 meter distance. The bird covers 100 meter distance. It then turns around. म्हणजे bird पहिल्यांदा इथं होता, तो ईस्ट डायरेक्शन ला गेला. It went to the east direction like this. Initially it was here, it went to here. This distance is 100 meter. हे distance जे काय आहे ते किती दिले बाळ? 100 meter. And time required for this motion is no, time is not given. Speed of this motion is given as 10 meter per second. So हे distance दिलंय आणि हा टाइम दिलाय या मोशन साठी. Now the bird turns around. Okay, bird काय करतोय? टर्न घेतोय. Turns around म्हणजे फ्लिप होते त्याची डायरेक्शन. ईस्ट ला चालला होता, आता वेस्ट ला जाणार. Then the bird turns around and flies at 20 meter per second. Bird काय केला? टर्न घेतला birdनी. So let us call this point as A. Let us call this point as B. The point B ला bird न काय केला? टर्न घेतला. आता हा सेमच पॉइंट आहे म्हणा. ऍक्च्युली तो असाच परत जाणार, पण तिथंच मला दाखवता येत नाही ना, म्हणून जरा खाली दाखवले. ऍक्च्युली A to B and again B पासून तो बॅक जाणार, पण ते दाखवता येत नाही ना मला, म्हणून इथंच पॉइंट B घेतलाय. Now the bird turns around and now it moves
at a speed of 20 meter per second. Let's say B2C motion आहे ती B2C, आणि B2C मोशन साठी स्पीड काय दिलाय 20 मीटर पर सेकंड. सो 20 मीटर पर सेकंड. क्वेश्चन वाचता वाचता काय करायचं बाळांनो, असा डेटा एक्स्ट्रॅक्ट करायचा आणि डायग्राम वगैरे ड्रॉ करता आली तर करायची, अदरवाइज डेटा फक्त लिहून घ्यायचा. 20 मीटर पर सेकंड B2C फॉर 15 सेकंड. टाइम रिक्वायर्ड फॉर दिस मोशन इज गिवन ॲज 15 सेकंड. युनिट वरनं कळते आपल्याला हा स्पीड असणार आहे. मीटर पर सेकंड म्हटले म्हणजे हा स्पीड आहे, A to B मोशनचा स्पीड आहे. 100 मीटर डिस्टन्स दिले म्हणजे A to B चं डिस्टन्स दिले. B2C साठी आम्हाला स्पीड दिलाय, B2C मोशन साठीचा टाइम पण दिलाय. फाइंड काय विचारलं, फाइंड नंबर ए ऍव्हरेज स्पीड, ऍव्हरेज स्पीड. नंबर बी ऍव्हरेज वेलॉसिटी, ऍव्हरेज वेलॉसिटी. ओके, सोल्युशन बघा कसं करायचं. ऍव्हरेज स्पीड काढायचं आहे, स्पीड किंवा ऍव्हरेज स्पीड. स्पीड और ऍव्हरेज स्पीड, इट इज टोटल डिस्टन्स अपॉन टोटल टाइम. टोटल डिस्टन्स अपॉन टोटल टाइम. टोटल डिस्टन्स किती ट्रॅव्हल केलं बर्डनं, A to B गेला, टर्न अराउंड झाला, B to C गेला. सो A to B डिस्टन्स प्लस B to C डिस्टन्स. So A to B distance, I have to write it like this. Total distance travel कसं काढणार, A to B plus B to C. So A to B distance, distance D AB, distance AB plus distance BC. A to B आला, B to C गेला. Total distance divided by total time. Time for the motion AB, time for the motion AB plus time for the motion BC, time for the motion BC. आता यातलं काय काय दिलंय आपल्याला चेक करा. व्हॉट इज गिवन, व्हॉट इज आस्क्ड. टोटल डिस्टन्स कसं काढणार, A to B plus B to C. A to B distance, A to B plus distance B to C. Total time will be time for the motion A to B plus time for the motion B to C. ओके, आता यातलं काय काय दिलंय. डिस्टन्स AB दिलंय का आपल्याला, डिस्टन्स AB 100 मीटर गिवन, सो टिक मार्क करायचं. डिस्टन्स BC, B to C डिस्टन्स नाही दिलं, B to C चा स्पीड दिलाय आणि टाइम दिलाय. B to C चा स्पीड दिलाय आणि टाइम दिलाय. फॉर दी B to C वी आर गिवन स्पीड अँड टाइम, डिस्टन्स इज नॉट गिवन, क्रॉस मार्क. टाइम फॉर द मोशन AB, AB मोशनचा टाइम दिलाय का, टाइम फॉर द मोशन AB नाही. स्पीड दिलाय, डिस्टन्स दिलाय, टाइम नाही दिला. टाइम फॉर द मोशन BC, टाइम फॉर द मोशन BC, टाइम फॉर द मोशन BC 15 सेकंड दिलाय, सो टिक मार्क. सो ऑलवेज फिजिक्सचा क्वेश्चन कसा सॉल्व्ह होणार आहे, जे विचारलंय त्यासाठी इक्वेशन लिहा, त्यात काय काय नोन आहे त्याला टिक मार्क करा, जे अननोन आहे त्याला क्रॉस करा, आणि जे अननोन आहे ते कॅल्क्युलेट करा. आता आपण डिस्टन्स फॉर दी मोशन BC आणि टाइम फॉर द मोशन AB कॅल्क्युलेट करणार. ओके, सो करा इथं ते कॅल्क्युलेट. डिस्टन्स इक्वल टू काय असतं, स्पीड इक्वल टू डिस्टन्स अपॉन टाइम, स्पीड इक्वल टू डिस्टन्स अपॉन टाइम. स्पीड इक्वल्स डिस्टन्स अपॉन टाइम. मग डिस्टन्सला काय लिहिता येते, कुठलं डिस्टन्स पाहिजे आहे, डिस्टन्स BC पाहिजे आहे. ठीक आहे, पहिल्यांदा डिस्टन्स इक्वल टू लिहूया. डिस्टन्स इक्वल टू स्पीड इंटू टाइम. डिस्टन्स इक्वल टू स्पीड इंटू टाइम. स्पीडला V लिहूया की, स्पीडला काय लिहूयात, V लिहूयात. लेट अस कॉल स्पीड ॲज V. डिस्टन्स इक्वल टू, डिस्टन्सला D, स्पीडला V, स्पीड इंटू टाइम, स्पीड इंटू टाइम. सो डिस्टन्स कुठलं पाहिजे आहे, डिस्टन्स BC पाहिजे आहे. डिस्टन्स BC इज इक्वल टू स्पीड फॉर द मोशन BC इंटू टाइम फॉर द मोशन BC. B to C मोशनचं डिस्टन्स पाहिजे आहे, B to C मोशनचं डिस्टन्स. मग B to C चा स्पीड दिलाय आपल्याला 20 मीटर पर सेकंड. डिस्टन्स इक्वल टू स्पीड इंटू टाइम. B to C चं डिस्टन्स इक्वल टू B to C चा स्पीड इंटू B to C चा टाइम. B to C चा स्पीड किती आहे, B to C चा स्पीड आहे 20, B to C चा स्पीड आहे 20, आणि B to C चा टाइम किती आहे, B to C चा टाइम दिला इथं 15.
So that will become 15 into 2 30, 15 गुणिले 2 30, this 0 as it is. So that will be equal to 300 meter. So distance BC कॅल्क्युलेट झालं. आता क्रॉस मार्क केला होता, शेजारी टिक मार्क करा. कॅल्क्युलेट केलं ना आपण त्याला. अप टू दिस रिप्लाय इन दी चॅट बॉक्स क्लिअर अँड रिटन CW. इथपर्यंत बाळांनो जमलंय का बघा. वी आर ऑलमोस्ट ऍट दी आन्सर. टाइम केला की आन्सर मिळणार आहे. मेथड समजून घ्या. बर, आता बाळांनो टाइम फॉर द मोशन AB पण माहित नाहीये. लेट अस कॅल्क्युलेट टाइम फॉर द मोशन AB. स्पीड इक्वल टू डिस्टन्स अपॉन टाइम आहे. टाइमला लेफ्टला पाठवा, स्पीडला राईटला आणा. टाइम इक्वल टू डिस्टन्स अपॉन स्पीड. टाइम इक्वल टू डिस्टन्स अपॉन स्पीड. कुठला टाइम पाहिजे? AB मोशनचा टाइम पाहिजे. मग AB मोशनचं डिस्टन्स अपॉन AB मोशनचा स्पीड. डिस्टन्स AB अपॉन स्पीड AB. डिस्टन्स अपॉन स्पीड म्हणजे टाइम किती येणार? डिस्टन्स AB किती आहे? डिस्टन्स AB इज 100 मीटर. डिस्टन्स AB इज 100 मीटर. डिस्टन्स AB इज 100 मीटर. पुट देअर 100. स्पीड AB किती आहे बाळ? स्पीड AB इज सर 10 मीटर पर सेकंड. सो पुट हिअर 10. सो टाइम फॉर दी मोशन AB. टाइम फॉर दी मोशन AB 100 अपॉन 10 विच इज इक्वल टू 10. अरे टाइम काढलाय. इफ वी हॅव फाउंड टाइम, युनिट काय यायला पाहिजे बाळ? सेकंड. सो 10 सेकंड. सो इथं क्रॉस मार्क होता, तर इथं टिक मार्क येणार. एव्हरीथिंग नोन. ओके. टाइम फॉर द मोशन पण माहित झालं. टाइम फॉर द मोशन AB पण माहित झाला. ओके. हा चलो, एव्हरीवन पुट दी व्हॅल्यू अँड टेल मी द आन्सर ऑफ ऍव्हरेज स्पीड. डिस्टन्स AB दिले तुम्हाला. डिस्टन्स AB किती आलाय? दिलाय तुम्हाला डिस्टन्स AB 100 मीटर. फायनल आन्सर किती आलं सांगा. व्हेरी गुड अली. डिस्टन्स AB दिलाय. डिस्टन्स BC आपण कॅल्क्युलेट केलाय. टाइम AB किती दिलाय? 10 मीटर पर सेकंड. नाही, टाइम AB कॅल्क्युलेट केलाय आपण. टाइम AB 10 सेकंड. टाइम BC किती आहे? टाइम BC आहे 15 सेकंड. सगळं दिले तुम्हाला. करा कॅल्क्युलेट एव्हरीवन. हाऊ मेनी मीटर पर सेकंड? स्पीड आहे ना, युनिट काय पाहिजे स्पीडचं? मीटर अपॉन सेकंड. वेलॉसिटीचं पण युनिट मीटर अपॉन सेकंड. स्पीडचं युनिट पण मीटर अपॉन सेकंड. व्हेरी गुड, ऑल ऑफ यू आर गिव्हिंग दी करेक्ट आन्सर. करा कॅल्क्युलेट करा ते सगळ्या व्हॅल्यूज टाका. डिस्टन्स AB दिलं होतं, स्पीड AB दिला होता, किती दिला होता? 10. देन टाइम फॉर द मोशन AB वी कॅल्क्युलेटेड. AB चा टाइम कॅल्क्युलेट केला आपण 10 सेकंड. सगळ्या व्हॅल्यूज टाका, कॅल्क्युलेट करा. कॅल्क्युलेशन इज टू बी डन ऑन युअर ओन. मी इथं मदत नाही करणार तुम्हाला. कॅल्क्युलेशन तुम्ही करायचं. सगळ्या व्हॅल्यूज टाका इथं. डिस्टन्स BC, स्पीड BC and time BC. This is speed for the motion BC. This is time for the motion BC 15 seconds. And distance BC is 300. Put the values and get the answer. Yes, all of you are giving the correct answer. Unit of the answer is meter per second. Correct. Very good. जमालय. Average speed तर calculate केला आपण. Yes, correct. All of you gave the correct answer. It is 16. Answer यायला लागले 16. काय केलं असणार तुम्ही? डिस्टन्स AB. डिस्टन्स AB किती आहे? डिस्टन्स AB इज 100 मीटर प्लस डिस्टन्स BC. डिस्टन्स BC is 300 मीटर divided by time AB. Time for the motion AB. Time for the motion AB is 10 second plus time for the motion BC. Time for the motion BC. B to C motionचा टाइम आहे 15 सेकंड. B to C मोशनचा टाइम आहे 15 सेकंड. So that will be equal to 400 divided by 25 which is equal to 16. आता स्पीड आहे, मग युनिट काय पाहिजे? मीटर पर सेकंड.
युनिट काय पाहिजे मीटर पर सेकंड करेक्ट इकरा चलो सेकंड बीट कॅल्क्युलेट करूया बाळांनो ऍव्हरेज वेलॉसिटी सेकंड बीट आहे ऍव्हरेज वेलॉसिटीचा ओके बीट नंबर बी ऍव्हरेज velocity now to find out average velocity you need to find out magnitude of displacement magnitude of average velocity कसा काढणार magnitude of displacement upon time or time required for the motion आता बर्ड इनिशियली पॉइंट ए ला होता मग तो बी ला गेला A to B डिस्टन्स किती आहे 100 मीटर then the bird turn around then it covered a 300 meter distance B to C distance किती आहे B to C distance काढले मगाशी आपण okay we have found out that B to C distance it is equal to 300 meter let us check B to C distance is 300 meter east direction ला 100 meter परत बॅकवर्ड्स किती गेला 300 मीटर बी टू सी किती आहे 300 मीटर सो दिस टोटल डिस्टन्स इज 300 मीटर सो दिस इज द इनिशियल पॉइंट ऑफ द बर्ड and this is the final point of the bird so what is the length of shortest path between A and C tell me shortest path length किती असणार बाळांनो this is the shortest path initially the bird was at point A then it went to point B bird गेला B ला परत टर्न झाला परत गेला C ला so this is initial position ही तुमची initial position A आणि ही तुमची फायनल पोझिशन आहे एकाच लाईन मध्ये पुढे मागे करतोय बर्ड दिस इज फायनल पोझिशन P फायनल दिस डिस्टन्स इज 100 हे डिस्टन्स किती दिलंय आम्ही तुम्हाला 100 आणि हे डिस्टन्स किती दिलंय 300 सो शॉर्टेस्ट डिस्टन्स बिटवीन इनिशियल अँड फायनल पॉइंट किती आलं दॅट इज द मॅग्निट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट हे शॉर्टेस्ट डिस्टन्स किती आलं बाळ सर टोटल 300 मायनस 100 विल बी द शॉर्टेस्ट पाथ लेंथ शॉर्टेस्ट पाथला काय इनिशियल टू फायनल डायरेक्टली स्ट्रेट लाईन बघायची कि फॉरवर्ड 100 गेलं बॅकवर्ड 300 आलं आणि इनिशियली इट वॉज हियर अँड फायनली इट इज हियर सो व्हॉट इज द शॉर्टेस्ट पाथ और शॉर्टेस्ट पाथ लेंथ shortest path length is sir this 300 minus 100 which is equal to 200 meter so for the entire motion A B C A to B B to C A to B B to C displacement is 200 meter divided by but time will be what this was the initial point this was the final point but particle has to move from A to B then B to C पहिल्यांदा A to B जावंच लागेल B to C जावंच लागेल मगच A इनिशियल पॉइंट आणि C फायनल पॉइंट पार्टिकल काय डायरेक्ट A to C नाही गेला पार्टिकल काय डायरेक्टली A to C नाही गेला A to B B to C so time required मात्र time for A to B time for B to C so 200 as it is time for A to B चा टाइम किती आहे बघा A to B चा टाइम किती आहे 10 सेकंड A to B चा टाइम 10 सेकंड put here time of A to B 10 सेकंड प्लस टाइम ऑफ B to C चा टाइम किती आहे B to C टाइम is 15 सेकंड so put here 15 so check what is the answer velocity किती येते बघा 200 divided by 25 what is the answer 25 8 r 25 8 r 200 right 25 8 200 in Marathi in English in whichever language you are comfortable absolutely fine velocity काढली आहे बाळ युनिट काय पाहिजे
Unit of displacement upon unit of time. So meter upon second. Unit लिहायला विसरायचं नाही. Without unit, answer not accepted. So 8 meter per second. Speed is 16 meter per second, but velocity is 8 meter per second. Everyone will now reply me in the chat box. Is this type of question clear to all of you? Good. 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 Fine. Fine. Now here, everyone observe. Chalo, everyone concentrate now back here. Here we have found out average velocity magnitude. इथं आपण काय काढलाय? Velocity चा magnitude काढलाय. But we know velocity is a vector. We know velocity is a vector. So what is the velocity vector? Vector म्हणून कसं लिहिलं पाहिजे? Vector म्हणून कसं लिहितात? Magnitude into direction. Magnitude किती आहे? 8. Magnitude is 8. What is the direction of average velocity? Sir, direction of velocity is same as direction of displacement. Direction of velocity is direction of displacement. Okay. Sir, direction of displacement is always from initial position to final position. Initial position to final position. Okay. So this is the direction of displacement, initial to final. अरे म्हणजे पॉझिटिव्ह एक्स ऍक्सिस की निगेटिव्ह एक्स ऍक्सिस? पॉझिटिव्ह और निगेटिव्ह, P or N? This is initial position, this is final position. Displacement is always from initial to final. This is negative x direction. This is negative x direction. Getting it? ही displacement कशी आहे बाळांनो? Negative x direction. Negative x direction कुठल्या लेटरनी दाखवतात? प्लस आय और मायनस आय? पॉझिटिव्ह एक्स डायरेक्शन प्लस आय, negative x direction minus I. It is shown by the minus I. So magnitude is 8 and direction is minus I or minus I cap. Scalar vector बघितले ना आपण. So can I write minus 8 I cap? Minus 8 I cap meter per second. That's the velocity as a vector. That's the velocity as a vector. Or you could have said magnitude is 8 and direction is this is east direction and this is west direction. So it is westward. Eastward means rightward and westward means leftward. Displacement leftward है, velocity पण leftward येणार. Direction of velocity is always same as that of the direction of displacement. Velocity ची direction म्हणजेच displacement ची direction. Displacement is westward, so velocity is also westward. असं म्हणा किंवा minus I cap म्हणा, that is also okay. Direction of velocity. Negative चं meaning? Cap compulsory लिहायचंय का? No, cap नाही लिहिलं तरी चालतंय. Cap नाही लिहिलं तरी चालतंय. I लिहिलं तरी चालतंय. 8I minus 8I, that is also okay. आता या minus I चं meaning काय आहे? या minus I चं meaning काय आहे? Direction of velocity is westward. कारण त्यांनी डायरेक्शन ईस्ट वेस्ट असं दिलं होतं ना. Westward. Direction of velocity is towards west or westward. झालं? CW. Shall we move on to next question? चेक करा झालं. Good. Fine. Good. Now let me give you next question. Let me give you next question. Everyone try this question. Let me read. A particle moves with the speed v1 along a particular direction. Let us say this is the direction in which the particle is moving. Let's say rightward, and for this motion the speed is v1. या motion चा speed किती दिलाय? v1. A particle moves with the speed v1 along the particular direction. Okay. After some time it turns back and reaches the starting point again. So A to B गेला
आणि परत बी टू ए आला, परत बी टू ए आला. आता इन रियालिटी इट इज मुव्हिंग ऑन स्ट्रेट लाईन, सरळ जाणार आणि सरळ मागे येणार. इट विल go like this and it will again come back like this, but I cannot show it on the same line, so I showed it on different line, A to B, B to A. A particle moves with the speed v1 along the particular direction. After some time it turns back, पुढे गेला, turn back झाला, turn back झाला. After some time it turns back and reaches the starting point again, traveling with the speed v2. b2a जर्नी चा स्पीड किती आहे? v2. b2a जर्नी चा स्पीड किती आहे? v2 आहे. ओके, and reaches the starting point back again with the speed v2. b2a येताना स्पीड वेगळा आहे, v2 आहे. Find for whole journey, find for whole journey. Number 1, average velocity. चेक करा टोटल डिस्प्लेसमेंट अपॉन टोटल टाइम आणि ऍव्हरेज वेलॉसिटी सांगा. ऍव्हरेज वेलॉसिटी. नंबर 2, ऍव्हरेज स्पीड, टोटल डिस्टन्स ट्रॅव्हल्ड अपॉन टोटल टाइम टेकन, ते पण कॅल्क्युलेट करा. ऍव्हरेज स्पीड दोन्ही कॅल्क्युलेट करा. आय विल गिव्ह यू 2 minutes, एव्हरीवन ट्राय इट. आन्सर शुड बी इन दी लँग्वेज ऑफ V1 अँड V2. V1 V2 च्या लँग्वेज मध्ये फायनल आन्सर येतील. ऍव्हरेज वेलॉसिटीचा असेल किंवा ऍव्हरेज स्पीडचा असेल, V1 V2 च्या लँग्वेज मध्येच आन्सर येतील, कारण क्वेश्चन मध्ये फक्त V1 V2 हे सिम्बॉल दिलेत, मग आन्सर मध्ये पण तेवढेच सिम्बॉल असणार. करा, डू इट. आय विल गिव्ह यू 1 minute, 1 minute 2 minute यू कॅन टेक, एव्हरीवन ट्राय इट. करा बरोबर ट्राय. एकाच मिनिटात मी पण आलो. टिल देन यू जस्ट ट्राय. समजलं का? Once done, reply me small d. झालं की सांगा. नुसतं वेलॉसिटी काढू नका, स्पीड पण काढा. आन्सर शुड बी इन दी लँग्वेज ऑफ V1 अँड V2 ओनली. मला फायनल आन्सर मध्ये टाइम वगैरे काही नको आहे. डोंट राईट टोटल टाइम. आन्सर शुड बी इन दी लँग्वेज ऑफ V1 अँड V2 ओनली. If you create extra variable, you have to eliminate extra variables. If you create some extra variables to solve the question, that is okay, that is allowed. But you have to eliminate those extra variables. And final answer should be in the language of V1 and V2 only.
क्वेश्चन मध्ये जेवढे सिम्बॉल असतात तेवढ्याच सिम्बॉल्स मध्ये आन्सर यायला पाहिजे. एक्स्ट्रा सिम्बॉल्स इफ यू क्रिएट, एक्स्ट्रा व्हेरिएबल्स इफ यू क्रिएट, यू हॅव टू इलिमिनेट दोज व्हेरिएबल्स. होतात ते इलिमिनेट. करूया आपण सॉल्व. चलो लेट्स डू दॅट. Janvi, I said you are taking some extra symbols, DAB upon DBC upon V1 plus V2. No, distance upon speed. Time का calculate करते हैं Janvi? Answers are wrong. Your answer is wrong. You have to think again. But let us solve it. Let us solve it. So in is saying V1 plus V2 upon 2. No, that is also not the answer. Average card V1 plus V2 upon 2. No, not like that. Chalo, everyone observe here. The motion is basically A to B and then B to A. A to B and B to A. So this is your initial position. Let's write it here. A to B, then B to A. A to B, B to A. This is your initial position. A to B and again B to A. So same position is final position. This is the final position. If initial and final position are same, let us find out average velocity. Average velocity as a vector or as a magnitude. No problem. Write down average velocity. Average velocity. It is going to be magnitude of displacement upon time. What is the displacement? Shortest distance between initial and final position. Initial and final position both are same. A to B, B to A. Shortest distance between initial and final position will be 0. Shortest distance between initial and final position will be 0. Start point, end point same hai na? Here the start point and end point is same. If the start point and end point is same, displacement, magnitude of displacement means shortest distance. Shortest distance will be what? If the start point, end point same, initial, final point same hai. Shortest distance 0. Divided by time. Answer will be 0 meter per second. Answer will be 0 meter per second. Okay, so that's about average velocity. Now about average speed. Now let us find out average speed. Average speed is total distance upon total time. Average speed is total distance upon total time. Total distance upon total time. Total distance upon total time. So distance AB plus distance BA, distance AB plus distance BA divided by time AB plus time BA. Time AB plus time BA. Okay. Sir, we do not want this variable. Distance variable we don't want. That is extra variable. We should have answer only in terms of V1 and V2. Okay. What can be done? So what we can do, let us assume this distance as x. या distance ला काय म्हणता येईल? X म्हणता येईल. Let us assume this distance as x. If A to B distance is x, B to A distance is also x. Okay. So this distance we can assume it as x. A to B is a distance x म्हटलं. A to B is a distance x म्हटलं. मग B to A चं distance पण परत x. A to B path, B to A path. Path तर सेम आहे ना. Path सेम असेल तर path length पण सेम आहे ना. A to B distance and B to A distance. Paths are exactly same. A to B, B to A. Divided by. Sheetal is saying average speed is V1 plus V2. No, wrong answer. Concentrate here. बघा आता इथं. Answer देऊ नका कोणी chat box मध्ये. Everyone concentrate here. Now time variable we do not want. Now time variable we do not want. Time can be written as distance upon speed.
Time can be written as distance upon speed. Time AB is equal to, or let us write extra calculations here. Time can be directly written as time equal to distance upon speed. Time equal to distance upon speed. बरोबर ना? Speed equal to distance upon time. Time equal to distance upon speed. So time AB equal to distance AB upon speed AB. Time AB equal to distance AB upon speed AB. तर time AB किती आहे ना? Distance AB किती आहे? Distance AB you can take it as x divided by speed AB. Speed for the motion AB is given as v1. AB चा स्पीड किती दिलाय? AB मोशन साठी स्पीड किती दिलाय? v1. So x upon v1. So इथं आन्सर लिहायचं x upon v1. Similarly, time for the motion BA. Time for the motion BA equal to distance of BA upon speed of BA. डिस्टन्स बी ए किती आहे? बी टू ए डिस्टन्स, अरे ए टू बी एक्स आहे तर बी टू ए पण एक्सच, डिवाइडेड बाय स्पीड फॉर द मोशन बी ए. परत येतानाचा स्पीड काय होता? v1 नव्हता. इनिशियली द स्पीड वॉज v1. ए टू बी मोशन स्पीड इज v1. बी टू ए मोशन स्पीड इज v2. तो स्पीड किती आहे बाळ? v2. ओके, सो डिस्टन्स बी ए इज x अपॉन v2 is x upon v2. x plus x 2x divided by x कॉमन, x कॉमन घ्या, कॅन्सल होतोय त्या x बरोबर, x कॉमन घ्या, दिस x कॉमन 1 by v1 plus 1 by v2. now x cancel, now this x cancel. प्रमेश युअर आन्सर इज रॉंग. तुझ्या आन्सर मध्ये x ठेवलायस, गडबड करू नका कुणी ऑप्शन आन्सर द्यायला. इथं कॉन्सन्ट्रेट करा म्हणतोय तरी तुम्ही चॅट बॉक्स मध्ये लिहिताय. डोंट डू दॅट. गडबड करून रॉंग आन्सर देताय. एकदा समजून घ्या क्वेश्चन, मी विचारणार आहे तुम्हाला तेव्हा तुम्ही आन्सर द्यायचा आहे, गडबड करू नका. नाउ दिस x विल गेट कॅन्सल, दिस x विल गेट कॅन्सल. 2 divided by 1 by v1 plus 1 by v2. So what is average speed? Average speed काय आला? x cancel झाला, this x and this x cancel. 2 divided by एक्स्ट्रा व्हेरिएबल गेले बघा सगळे, एक्स्ट्रा व्हेरिएबल घेतला होता डिस्टन्स आणि टाइम, कॅन्सल झाला. 2 divided by 1 by v1 plus 1 by v2. So 2 divided by 1 by v1 plus 1 by v2. क्रॉस मल्टिप्लिकेशन करा, v2 v1 v2 plus v1 divided by क्रॉस मल्टिप्लिकेशन करा, बेस सेम करा, into v1 v2. क्रॉस मल्टिप्लिकेशन and multiplication of denominator, v2 plus v1 upon v1 v2. So this v2 plus v1 and this v1 v2 in the numerator. हे सगळं वरती गेलं की रिव्हर्स होणार, रेसिप्रोकल गेला, हे वरती गेलं की रेसिप्रोकल. सो v1 v2 वरती जाईल आणि हे v2 प्लस v1 ऍज इट इज राहील खाली. चेक करा, आर यू गेटिंग इट? ऐसा रेसिप्रोकल विल वरती गेलं की. सो आंसर विल बी 2 v1 v2 डिवाइडेड बाय दिस इज v2 प्लस v1. हे v2 प्लस v1 काय लिहिता येते सिक्वेन्स मध्ये? v1 plus v2, v2 plus v1, v1 plus v2. Sequence does not matter while addition. This is the average speed. आहे कुठला एक्स्ट्रा व्हेरिएबल? डिस्टन्स, टाइम, कुठला एक्स्ट्रा व्हेरिएबल आहे का? नाही. जमलं का बघा? एव्हरीवन टेल मी, आर यू गेटिंग इट? हाऊ यू आर गोइंग टू टॅकल दीज क्वेश्चन्स? एव्हरीवन CW लिहून घ्या, ते पहिल्यांदा समजून घ्या आणि मग रिप्लाय करा. एव्हरीवन करा करा, गुड. सॉल्व करा. Slowly I will train you for these kind of questions as well. We will solve many questions, just like we have solved many questions in scalar vectors, and then I told you to revise it and attempt on your own.
गुड. झालं CW. गुड. श्रेयस अब्सेंट आहे का आज? प्रेझेंट आहे की मग रिप्लाय नाही आज. प्रीवियस स्लाइड बघा. राईट डाऊन झालं का? श्रावणी झालं? डन. काय काय केलं चेक करा. डिस्टन्स अज्युम केला x, टाइमला डिस्टन्स अपॉन स्पीड, डिस्टन्स अपॉन स्पीड, x टू x कॉमन, कॉमन आणि कॅन्सल झाला x, झालं की एक्स्ट्रा व्हेरिएबल रिमूव्ह झाला. ओनली V1 V2 रिमेंड. रिअरेंजमेंट केली जरा. फाइन. गुड. चलो नेक्स्ट. राइट डाउन. नेक्स्ट पॉइंट. Instantaneous speed. Average तर बघितलं आपण. Over the given time interval, what is the average speed or average velocity that we have seen? Now write down instantaneous velocity. Write down level. Instantaneous velocity. Instantaneous velocity. Write down the velocity of a particle. The velocity of a particle or body or the object at a given instance of time. At a given instance. आता किती आहे velocity? Over the time interval नको. For whole journey, no, we do not want for whole journey. At this instance, right now, what is the velocity? Okay, the velocity of the particle at a given instance. At a given instance of time, at a given instance of time, is called as instantaneous velocity. Is called instantaneous velocity. Instantaneous velocity. Okay, so write down V instantaneous. V instantaneous is equal to, people write it like this, V-I-N-S-T. Of course it is a vector. Velocity is a vector. Let it be average velocity or instantaneous velocity. Okay, they write it like this. They write it like limiting case of, limiting case. Slowly we will understand what is the meaning of this LIM. Limiting case of displacement. Displacement is change in position. Position is shown by the letter R. So delta R bar divided by delta T. But sir, delta T is overall time of the journey. We do not want overall time. We want at given instance. Okay. So at given instance, if you are considering time interval, delta T, time interval, this time interval you have to write delta T. This arrow is read as tending to 0. Slowly try to understand. So instantaneous velocity is a limiting case of delta R upon delta T as delta T tends to 0. Limit of, असं वाचायचं याला, limit of delta R upon delta T as delta T tends to 0. Delta T काय आहे? Time interval आहे. Slowly try to understand. Let us say this is the time axis. हा काय आहे आपला time axis आहे. Okay. Initial time is here T1. Final time is here T2. Motion time T1 ला start झाली. Motion time T2 ला end झाली. Okay. This is initial time. This is final time. This is overall time interval T2 minus T1. Final time minus initial time is called as overall time interval. Final time minus initial time.
But sir, if you take this total time interval, for the total time interval, we get average speed. We want speed at given instance. आता टाइम किती आहे? आता टाइम आहे t. आधी होता t1, फायनली आहे t2. इनिशियल टाइम इज t1, फायनल टाइम इज t2. टाइम ऑलवेज फ्लोज इन फॉरवर्ड डिरेक्शन. एनी जनरल टाइम किती घेऊयात? t घेऊयात. ओके, मग या पॉइंटला, या टाइमला व्हेरी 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 स्मॉल टाइम इंटरवल. आता हा t2 आणि t1 या टाइमला आणा ना. हा t1 इथं आहे, हा t2 इथं आहे. कंप्लीट होल जर्नी नको आहे मला, या टाइम इन्स्टन्सला पाहिजे. मग t1 अजून जवळ आहे ना, t2 पण अजून जवळ आहे. मग हे t2 मायनस t1 ची सबट्रॅक्शन स्मॉल झाली, त्याला म्हणायचं डेल्टा टी टेंडिंग टू 0. अजून स्मॉल करा, t1 t2 जवळ आणा. हा t1 क्लोजर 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 आणत आणत इथं आणा. ब्रिंग दिस t1 व्हेरी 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 क्लोज टू t. ब्रिंग दिस t2 व्हेरी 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 क्लोज टू t. सो इथं आला t1, इथं आला t2. नाव दिस टाइम इंटरवल t2 मायनस t1. आता ही जी काय टाइम इंटरवल आहे बाळ, कुठली? डेल्टा टी, विच इज t2 मायनस t1. this time interval is very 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 small. It is very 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 small. So you can say that is the velocity at time t. t या टाइम ची velocity काढायसाठी ती जी काय टाइम इंटरवल असणार, that should be very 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 small. So delta t should tend to 0. ती चेंज इन टाइम ची व्हॅल्यू, टाइम इंटरवल ची व्हॅल्यू, t2 मायनस t1 ची व्हॅल्यू व्हेरी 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 स्मॉल पाहिजे. So very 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 small value of time can be shown as dt. Very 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 small value of time, delta t tending to 0 ची व्हॅल्यू किती लिहायची? dt लिहायची. very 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 small value of time dt, or very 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 small change in time dt. आता very very small change in time मध्ये very very small displacement, so that will be dr bar. dt आणि dr, so dr bar upon dt. So derivative of position is instantaneous velocity, or rate of change of position is called as instantaneous velocity. Up to this reply me in the chat box, clear and written. Derivative तर येते तुम्हाला. CW concept कळाली का बघा. Very good. मला at given time पाहिजे आहे. I want velocity at given time. Okay, bring this t1 very very close, bring this t2 very very close. Time interval very very small, very very small time interval means dt. In that very very small time interval, very very small change in position will happen. छोटीशी displacement dr bar. R bar is a position. So write down. So instantaneous, short form INST, instantaneous velocity is rate of change of position, d by dt of position. Rate of change of d by dt म्हणजे काय? Rate of change of, derivative as a rate measurement we have seen. d by dt means rate, time rate, or derivative of position असं म्हटलं तरी चालतंय. is rate of change of position. Instantaneous velocity is rate of change of position. That's it. Given time la velocity kiti, atta kiti, that you can get it. Reply me in the chat box, clear and written. CW. इथपर्यंत कळलंय का बघा. Good. Fine. Just give me 1 second. पुण्यात होतो मी मध्ये. हा हा हा. क्लास चालू नाही झाला. चालूच आहे, लेक्चर चालू आहे.
2 मिनिटं संपले और मी खाली 5 मिनिटं ठीक आहे. ओके झालं फाइन. Now about that test, I have provided you with the solutions. There are some correction in 2 or 3 solutions that I will provide you on the group. Okay, and for the first test, for the time being, for the first test, you will check the question and answer of each and every question of each subject. Okay, don't bother about which question you got wrong, which question you got correct. For the first test, for time being, just check question and answer of each and every question of each subject. Okay, fine. All right, so tell me, are the things taught in today's lecture clear to all of you? Today onwards, physics lecture will be from 11:30 to 1. Okay, you are getting sufficient amount of break. 30-minute break तुम्हाला मिळणार आहे 2 लेक्चरच्या मध्ये. सो प्रॉपरली तुम्ही त्याच्यामध्ये नाश्ता करा, जेवायचं असेल जेवण करा, नो प्रॉब्लेम. आणि लेक्चरला मला सगळे प्रेझेंट पाहिजे. एव्हरीवन विल बी प्रेझेंट. प्रॉपरली ब्रेक अरेंज केलेले आहे तुमच्यासाठी, तुमचाच विचार करून केलेला आहे हे सगळं टायमिंग. सो मध्ये बरोबर त्या टाइम मध्ये जेवण करा, किंवा नाश्ता करायचा असेल नाश्ता करा, 2 वेळा करायचा असेल 2 वेळा करा, पण लेक्चरला प्रेझेंट राहा. चलो. So guys, in this lecture we are going to stop at this point. Remaining things we will see in the next lecture. Chalo, bye bye everyone. Let me end this lecture at this point. Have a good day and complete the homeworks. Okay? Chalo, bye. Yes.